USA-p nunatsinnik piginnittuusariaqarneranik Donald Trumpip utikattumik piumasaqarnera politikkikkut aalassatsitseqisoq maanna Folketingimi, tassa Christiansborgimi, ataatsimiissutigineqarpoq. USA-mi naalakkersuisut issiaqatigalugit siullermeerutaasumik pingasunngormat nunatta Danmarkillu aallartitaasa USA-mi oqartussaasut ataatsimeeqatigaat. Ataatsimeeqattaarnerit ullaaq manna aamma aallarteqqipput, tamatumuuna USA-mi qinikkat Senaatimeersut nunatsinni Danmarkimilu qinikkanik ataatsimeeqateqarput. Statsminister Mette Frederiksen aamma naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen ullaaq manna aamma Senaatimi ilaasortanik ataatsimeeqateqarput. Senatorit Danmarkimi Sulisitsisut Peqatigiiffiannik Dansk Erhvervimik ataatsimeeqateqareerlutik nunatsinni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamik aamma Danmarkimi nunanut allanut tunngasunut ataatsimiititaliamik Udenrigspolitisk Nævnimik aamma ataatsimeeqateqarput. Ataatsimiinneq maanna ingerlasoq naammasseriarpat tusagassiortunik katersortitsisoqassaaq KNR-imiit, tassa najuuttussaavugut. Tusagassiortunik katersortitsineq taanna toqqaannartumik maani KNR TV-mi malinnaaffigissavarput. Maani aallakaatitsivimmi immikkut ilisimasalinnik isersimaqateqarpugut, siornatigut Namminersornerullutik Oqartussani pisortaaneq Kaj Kleist, taavalu aamma nunanut allanut naalakkersuisoqarfimmi siornatigut atorfilittaq Hans Peter Kjærgaard, tikilluakuttooritsi. Qujan. Aamma pisoq manna, ila ulloq ataatsip ingerlanerinnaani allanngoqattaaginnaavippoq imaluunniit nutarteqattaaginnaavippoq. Taamaattumik KNR-ip nittartagaani liveblog nutarterneqartuarpoq. Aammalu KNR-ip susassaqarfiini tamani raatiumi TV-mi nittartakkamilu eqqaareekkatsitut ulluni makkunani sammisat USA-p nunattalu akornanni pissutsinut sammisuupput. Erseqqissaasutigissavarput tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatsit atorneqartut KNR 1-imi takutissavarput. Qallunaatulli tuluttullu oqaatsit kalaallisuunngortinneri KNR 2-kkut takutikkumaarpavut. TV-kkut isiginnaartusi, raatiukkullu tusarnaartusi, tusarnaarluarisi. Maanna Københavnimi najuutsitaqaratta taakkununnga attaveqassaagut. Attaveqarfigaarput tusagassiortoq Parnannguaq Kleist. Parnannguaq, Christiansborgimi maanna susoqarpa? Immaqa Parnannguaq suli piareeqanngilaq, kisianni paasitipparsi imaallaat. Aap. Christiansborgimi najuutsitaqarpugut. Suu, aamma piareeriarpata toqqaannartumik maanna susoqarneranik imaattoq attaveqarfigisussaavugut. Aap, Parnannguaq Kleist maanna Christiansborgimi piareersimasuusoq. Parnannguaq Kleist, maanna Christiansborgimi susoqarpa? Ja, tassa massakkut tusagassiortorpassuit akornanni nikorfavugut, piareersimapput ataatsimiittut uku pingasunut tusagassiortunik nalunaaruteqarnissaannut utaqqillutik. Imaat marlunngoriartortut tassa isaalluta aallartipput. Taavalu Aaja Chemnitzilu Pipaluk Lyngelu siulliullutik iseriaramik taava tullii isaareerlutik, Partii Naleqqaminngaanneersut kingullersaallutik iserput taakkua. Kisianni tassa massakkut utaqqiinnarpugut, Danmarkimi nunanillu allaneersut tusagassiortut maani tassa piareersimarrapput. Ilaatigut toqqaannartumik aamma nassiusserpasillutik. Ini assut kiappoq. Pissangararpugut. Parnannguaq Kleist uterfigeqqissavarput. Maani pulaartugut apersortinnagit siullermik aamma ataatsimiiffissamut isilersumit takusaqalaassaagut. Qanoq naatsorsuutigisaqarpit? Neriulluarpunga aamma isumalluarpunga uunga ataatsimiinnissamut. Neriuppunga oqariartuutigut tassalu eqqortumik tunngavilimmik ersarissumik apuussaqarnissarput taanna naatsorsuutigaarput. Aamma ukua Amerikkarmiut aamma oqaloqatigilluarnissaat pingaartorujussuuvoq. Taamaattumik tapersersortigut kikkut tamaasa ilagisariaqarpugut, aamma Amerikkami tapersersorteqarpugut, taanna puigussanngilarput. Siuttuat qanorluunniit oqalukkaluarpat aamma ukua ilaasortat aamma tapersersuisimaqarput aamma suleqatigilluarnissaat pingaartorujussuusoq. Qujanaq. Christiansborgimit takusaqareeratta pulaartutsinnut saasinnaanngorpugut, tassa aallarniilaarpugut Københavnimi najuutitatsinnit. Kaj Kleist, siullermik aperissavakkit, pingasunngormat ataatsimiinnerup kingorna ippassarlu USA-mi præsidentip avammut nalunaaruteqarnerata kingorna nunatta USA-llu akornanni pissutsit massakkut qanoq nalilersinnaavigit? Tassa soorunami taanna ippassaq unnukkut tusagarput præsidentip nammineq isummani tunngavigalugu uku atorfillit qulliulerusut suliassaannik qanoq ittuunissaanik oqaaseqarpoq. Tassanilu tupangaatsiarpunga, killormorluinnaq Lars Løkkep, tassa nunanut allanut ministeriusup Danmarkiminngaanneersup, ajunngivissumik ataatsimiinnerup ingerlasimanera eqqissisimasumik aammattaarlu suleriaqqinnissami tunngavissaqarluarlutik ingerlaqqinnissamut assut toqqissilluni pigaluarpoq. Kisianni ippassaq unnukkut taamatut tusagaq imaattoq tusarlugu assorsuaq tupaallaannaannarani kisianni aamma nukillaajallannarpoq. Neriuutit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit neriuuteqarsimagaluarattami pitsaanerusumik aammattaarlu suleqatigiinnerup aqqani pitsaanerusumik Amerikakkut Danmarki peqatigalugu sulineq ingerlalersinnaassoq, kisianni taamaanngilaq. Hans Peder Kirkegaard, illit tupaallappit? Naamik. Immaqa uanga, qanoruna ila uku Amerikkarmiut ilisimalluarakkit inuit nuku suunukua. Immaqa massakkut ila Trumpi præsidenteqarfiunerani qullersaqarfimmi atorfilippassuit misilittagakipput. Imaappoq nunat ataqatigiissaarnerani, nunat allat suleqatigiissaarnerani ukiut en tredjedel ileqqorisimasat naluaat. Ila tamakku sammisarinikuunnginnamikkit. Taava, taamaammat pingaarpoq, ila qallunaat uagullu naalakkersuisugut ataavartumik oqaaserusugutatik oqaatigisarlugit. Ila taanna qallunaat taasarpaat budskabsdisciplin. Oqaatiginiakkat assigiimmik oqaatigisuarlugit. Taanna naggataatigut ila una ataatsimeeqattaarnialerput paasivarput suleqatigiissitaq ingerlasussaasoq. Taanna sulinera tassa malinnaaffigisariaqarparput kisianni una qaangiutissanngilaq imaaliallaannaq. Tusagassiortut aperisuaannassapput, taanna nutaamik akissuteqartuaannassapput. Taamanna soorlu ila una sakkuttuulersornissaq naamik piinnginnera ila, tusagassiuut apeqqutigisaqattaaginnavippaat. Kisianni ila ullut tamaasa taanna eqqarsaatigineq ajorpaat. Taava uku naalakkersuisoqarfimmi atorfilittat taakkua sulisittariaqarpagut tapersersorlugit nukissaannik tuniorarlugit. Taakkua ila Facebookikkut allatigullu qujamasutit takutitsinerit nukittussutissaanut tunissavagut. Taava ernumavallaanngilaq kisianni sivisoorujussuarmik sulisariaqassapput. Tassa uku USA-mi allatut oqalipput, nunatsinnilu allatut oqalillutik. Atorfilittanut ulapititsisimassapput. Assut suu, immaqa aamma ataqatigiissaariniarsarineq ila nalinginnaasumik ulluinnarmi ullormut sulinermi, maani naalakkersuisoqarfik, Danmarkimilu naalakkersuisoqarfik, ullut tamaasa arlaleriarlutik telefonikkut e-mailikkullu oqaloqatigiittarput. Taava massakkut annertunerujussuarmik taanna ullut tamaasa unnuillu immaqa aamma tamaasa ingerlalerpoq. Tidszonillu arlaliullutik ila nunatsinnilu USA-mi 3 timer, Danmarkimut 3 timer. Qanoq ulapinnassaaq. Taava neriuppunga aamma qanoruna qasuersalaartassasoq ilaanni. Kai, ukua tassa politikerit taamatut oqaloqatigeereermata atorfilittat akornanni sulineq qanoq maanna ingerlassava? Tassaniippoq atorfilittat akerleriillutik aallartereerput. Tamannalu tunngavigalugu Amerikkarmiut uanga aamma ataatsimeeqatigisarnikooqigatsigit atorfeqarallarama. Uteriittupilorujussuupput aammattaarlu imminut sorsuartut isigisaramik ajoraluartumik. Uagullu inukulunnguatut pineqartarluta. Taamaattumik ilaannikkut ajornartorujussuusinnaasarpoq oqaatsigut tunniunniarneranni, oqaatiginiarneranni tusaatinniarnissaat, namminneq isummereersimanertik tunngavigalugu ingerlatsiniartaramik. Taavalu tassoorlu takusinnaavarput massakkut ippassaq taamaalisut præsidentip immaqa naalakkiineratigut taamatut ilisimanerpat naluara kisianni. Ilimagaara taamaassinnaanissaa kisianni vicepræsidentip taamaassimanissaa uanga ilimaginngikkaluarakku qanoq oqassuugut, nakkaannarsimanissaa ilimaginngikkaluarakku. Kisianni naalakkaminut nakkaannarsimasutut isikkoqarpoq. Taamaalillunilu tassa ippassaq ataatsimiinnerup angusaata killormorluinnaq isumalerlugu maannakkut saqqummiuppaat Amerikkarmiut. Tassaniippoq ajornartorujussuarmik suliassinneqarput. Tassaqaluunniimmi sakkussaqarpugut. Taamatut ingerlariaqqinnissatsinni. Tassa taanna ajornartorsiut annertoorujussuuvoq, kalaallit qallunaallu peqatigiikkaluartilluunniit ajornartorujussuusussaassaaq taamatut suleqatigiinnissaq Amerikkarmiunut. Una paasissutissat ukua Amerikkamiuninngaanniit utikanneqartut. Sillimaniarneq annertusineqarpoq qimussimik ataatsimik ilasinikkut. Aajuku avateralannguani russit Kinamiullu umiarsui aakakkoralannguit. Paasissutissat eqqortut USA-meersunut apuunniarnerat qanoruna ajornakusoortigisoq? Tupigaara aammattaarlu eqqumiigalugu præsidentip aperineqarami Naalakkersuisut siulittaasuataluunniit atia ilisimanaguluunniit kinaanersoq. Taamaammat soqutiginninnera nunatsinnut innuttanut ajornartorujussuuvoq paasissallugu. Taama tusaallatsiarpara imaattumi raatiukkut oqallinnermi aatsaannguaasaannaq pisumi partiit siuttui oqallimmata. Tassami Alaskami aamma naggueqatigut, kalaaleqatigut aamma taamatut ammut isigineqarput aammattaarlu atornerat imaluunniit ulluinnarni atugassatigut ajornartorsiortorujussuullutik inuuniarput. Tassaniipput Amerikkarmiut imminik qanoq oqassuugut annertuumik imminut isiginiartutut pillutik uagullu ammuinnaq isigaluta pillutik. Hans Peder, ukua senaatimeersut ataatsimiigiat USA-mi pissaanerup aggulussimanera eqqarsaatigalugu præsidenti senaati allallu oqartussaasut eqqarsaatigalugit uku ataatsimeeqatigineqartut massakkorpiaq qanoq sunniuteqarsinnaatigippat? Ima aallaarniutilinngitsoq ima eqqorneruvoq taassalluni kongressimik, ila. Aap. Kongressi illu marluugami senaati repræsentantinillu sinniisoqarfillu. Ima imanna annertoorujussuarmik pissaaneqanngillat kisianni aamma illuatungaani imaappoq kongressi ila inatsisartuunngillat maanittut, parlamentarisk systemiunngilaq, taanna republikkitut systemianni pissaaneqarput kisianni assorujuunngitsoq. Imanna paasillugu uku inuit ila sinniisoqarput inuppassuit sinnerlugit maaniipput, imaluunniit Danmarkimiipput. Taava uterunik qineqqusaaqqilerunik inuit allat oqaluutissavaat, kongressimiilluni akerlitik oqaluutissavaat. Ila taamani gangimik naapittarnerit ulluinnarmiit ulluinnarmut ilisimasaqarluarlutik, tunngaveqarluarlutik, ilisimakittut oqaluussinnaalerunikkit aamma iluaqutaalissaaq. Taamaammat una budskabsdisciplin pisariaqartoq aamma Inatsisartuninngaanniit. Ullaaq aamma ullaap tungaa manna nalunaaqutarput malillugu, imaluunniit ullaaq. Jens Frederik Nielsen naalakkersuisuulittaasuata aamma Mette Frederiksen. Taakkua USA-meersut oqaloqatigivaat. Tassani suut eqqartorneqarsimasinnaappat? Immaqa tassani aamma ilisimanavianngilaat naalakkersuisut siulittaasoqarfianni aamma statsministereqarfimmi uku aggertut ilerigigut. Taava immaqa ilisarinerullutik, eqqissinerullutik, kisianni isumaqatigiillutik una pisussaq, una piffissaq aggertoq pissanganarpoq, sulilluartariaqarpugut, qujavugullu ikiorsinnaagatta. Taamani nipeqarsimassaaq taanna ataatsimiinneq. Kaj Kleist, ima ataatsimeeqateqarneq siornatigut pereernikuua? Tassa massakkut Folketingimi pisoq. Naamik, taanna aatsaat tassa siullermeerpoq. Siornatigut USP-mik taaneqartartoq, tassa nunanut allanut ataatsimiititaliaq Inatsisartut ataaniit. Coloradomut ingerlasarpugut taamanikkut ilaatigut sakkutooqarfiup naalakkersuisoqarfivia tassaniippoq, qaqqarsuup iluani. Tassani taakkuunerusoq imaattorlugit paasiniaavigalugit Inatsisartut ingerlanneqartarput. Kisianni aamma assortuussutissaqarpiarnikuunnginnata annertunerusumik Amerikkarmiunut. Amerikkarmiut ajunngitsorujussuarmik aamma Qaanaarmiut suleqatigalugit ingerlanikuummata. Taamaallaat ajornartorsiutigisatit ilagisimavaat takornarissat tappavunga ingerlatsisartut unnuisarnissaat qanoq ilillugit ingerlanneqassanersut. Tassa taakku kisiisa ajornartorsiutigisimavarput. Tassanilu Pentagon allaat angullugu ataatsimiigiartarsimavugut taakku turistit sisamat tallimat pillugit. Aap, ilanngutassiamik maanna takusaqassaagut, tassa ippassaani ataatsimiittut naammassimmata maanngaanniit Vivian Motzfeldt attaveqarfiginikuuarput. Taannalu pingaartipparput takoqqilaarnissaa, takoqqilaariartigut. Ataatsimiinneq tassa naammassivoq. Ataatsimiinneq illit Eqikkarlu oqaatigissagukku qanoq ingerlasutut nalilersinnaaviuk? Tassa siullertut ataatsimiinneq peqataaffigisarput assorujussuaq piareersarfigivarput, piareersarneq akornatsinni aamma nunatsinninngaanniit Danmarkillu akornanni ataqatigiissakkat annertoorujussuit aamma ingerlallugit. Ataatsimiinnermut inimut sumut isernissarput qanittullu anersaaq issanersoq nalusimavarput, suullu tamaasa piareersimaffiginiarsimallugit, uanilu isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq oqaatigissallugu ataatsimiinneq ullumikkut ingerlatarput, qujanartumik INI ataqqeqatigiiffiusoq aammalu tusarnaarfiusoq isersimaffigaarput, tassanilu ersarissorujussuarmik nunatsinninngaanniit aammalu inuiaat kalaallit aqqusaagaat aammalu misigisaat ersarissumik oqaasertalersorneqarput, tassanilu aamma pingaarnerpaatut nunatta tigusarineqanngikkaluarluni qanoq annertutigisumik suleqatiginnikkusussuseqarnera, nunatut ataqqeqatigiittut iligiittullu tamatta tamanna pisissaaffigineranik oqariartorneruvoq, ataatsimiinneq naammassisaqanngilagut tigussaasumik, kisianni alloriarfissatut tikkuagarput tassaavoq nunataat pingasut akornanni atorfilittat qaffasissut akornanni suleqatigiinneq aallartinneqassasoq, ullumikkut nunarsuarmi pissutsit eqqarsaatigalugit nunatut iligiittut tamatta pisussaaffigigipput, tamatta ineeqataaffigisinnaasatsinnik aaqqiissutissamik nassaarnissaq. Taannalu siumut isigeqqissinnaalernermik neriuuteqarnermillu pilersitsivoq. Naak qanittup inerneqarumaarnissaanut soorunami siumoortumik oqarsinnaanngikkaluarluni. USA-p tungaaniit sunik apuussiffigineqarpisi? Tassa isumaqarpunga pingaarnerpaatut tusarnaarneqarnerput aammalu nunat avannaamioqatigiit iligiillu akornanni Amerikaminngaanniit ulluni kingullerni immaqalu ukiup ataatsip ingerlanerani sakkortusiartortumik oqariartuutigineqarsimasut nassuiaasersorneqarput, tassanilu aatsaavinnut oqareernittut ersarissumik nunatsinninngaanniit qallunaat peqatigalugit oqaatigisaqattaavarput taannaavoq soorunami pingaarnerpaatut inatsisit akornanni, inatsisit nunallu tamalaat inatsisaat ataqqillugit taassuma iluani aaqqiissutissamik nassaarnissaq pingaarnerpaatut tunngavigigipput, taavalu nassuiaasersuutigineqartoq soorunami tamatta attaveqatigiittarfianni saqqummiunneqartut taakkua tungaaninngaanniit nassuiaatigineqarput pingaarnerpaatullu uagutsinni taanna oqaatigineqarluni, tamatta inatsisit ataani inuuvugut, inatsisillu taakku piusut ataqqillugit aaqqiissutissamik nassaarnissaq taanna tamatta pisussaaffigigipput. Uuma ataatsimiinnerup kingorna nunatsinni innuttaasunut qanoq oqariartuuteqarusuppit, toqqissisimassaagut? Tassa pingaarnerpaatut taanna tamaviaarluta sulivugut, naalakkersuisoqarfitsinni amerlanngikkaluarpugut, oqaaseq taanna nuannarisanngikkaluarpara oqaatigissallugu. Kisianni nukittoorujussuuvugut, tamaviaarpugut. Kisianni aamma ullut kingulliit soorunami attortittoorpunga utoqqatserpunga. Paasinarpoq. Ullut kingulliit aamma sakkortusimapput, piareersarfigut aammalu sakkortusiartortumik tatineqarneq taanna sakkortusimavoq, kisianni oqaatigerusuppara nukittuvugut naalakkersuisoqarfitsinni, suliat tamatigut inuiaat kalaallit nunatsinni toqqissilluta ineeqqissinnaalernissarput anguniarlugu nukigut tamaasa atorlugit suliavut ingerlappagut. Ippassaani Vivian Motzfeldtip apersorneqarnera takusaqarfigereeratsigu. Kaj Kleist, Vivian Motzfeldt attortinnera paasinarpa? Aa, ilaana. Tassami. Ilungersugaatsiartarput nunani allani, imaat. Allaffeqarfik namminersorlutik oqartussanit iluani. Eqqaamanerlunngikkukku immaqaluunniit illit eqqaamilluarnerugatit. Kisianni soorlu katillugit takanani inuit 18 missaanniipput sulisut. Taavalu nunani allaniittut ilanngukkaanni 25 missaanniipput katillugit immaqa. Taakkulu aalaakkaasumik tassaniittuarput. Ajoraluartumillu naak nunarsuaq maannakkut nunatsinnut pigaluartoq sumilluunniit allanngortoqanngilaq sulisut. Taakkutuaapput taakkulu ulloq unnuarlu sulinerat ilumoorpoq, Vivian oqarneratut. Taamatut ingerlannguatsiarpoq maannakkut. Ikinnerupput maaniittut, immaqa 12 missaaniigunarput maaniittut, taava aallartitat aamma. Aappi. Taamani amerlatigipajaarput. Taava illuatungaaniittut ukua nunat soorlu USA allallu nunat naapinneqartartut nunanut allanummi immikkut ministereqarfeqaramik. Taakku atorfilittatigut illuatungaaniittut maani inupparujussuartut taava tunuliaqutaqartarput. Suu, tassa 2013-imi Danmarkimi ilinniartuugallarama Amerikamiut aallartitaqarfianni praktikkertuuvunga, tassani ilisarititsipput USA nunanut allanut ministeriaqarfiani 30.000 sulipput. Ila Danmarkimi nunanut allanut ministeriaqarfii 1500 missaaniikkunarput. Taava ila nunatsinni ila 100-lluni tikinngilaat uku qassitiivaappat. Amerlasuullu aamma, soorlu Inuuteq taavalu Tove, 90-ikkunnili sulipput. Ikaliartornikuullutillu malinnaallutik taamani. Taava Aamma Naalakkersuisoqarfimmut tassani sulilluni ila nunarput sunnerlugu sulisuugamik taanna aamma tulluusimaarussut kinaassuseq nassartaratsigu aallartitatut suligaangatta, nunarput sinnerlugu arlaannik oqalugiarutta imaluunniit arlaannik ataatsimiigiarutta. Taanna malunnartumik taamaammat attortinneq nalinginnaavoq taassuma allaffeqarfiup iluani. Isiginnaartutsinnut ilisimatitsissutigilaassavarput, tusagassiortunik katersortitsineq pilersaarutaavoq nunatta nalunaaqutaa malillugu ullup qeqqanut aallartissasoq, takussavarput taanna piffissaq eqqoqqissaarlugu aallartittoqarumaarnersoq, aallartikkatta oqaatigineqarpoq nalunaaqutaq pingasunut, tassa Danmarkip nalunaaqutaa malillugu nalunaaqutaq pingasunut. Tassani saqqummiisuujumaarput Danmarkimi nunanut allanut tunngassuteqartunut ataatsimiittartoqatigiit Udenrigspolitisk Nævnimi siulittaasoq Christian Friis. Taava nunatsinni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Pipaluk Lynge tassani saqqummiissaaq. Taamatuttaarlu Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz tassani saqqummeeqataassaaq. Aaja Chemnitz tassa nunatsinnut nunarput pillugu Folketingimi ataatsimiititaliami tassani ilaasortaalluni tassani saqqummeeqataassaaq. Kaj Kleist, uunga pivugut, tassa ippassaanik ataatsimiittoqarpoq, oqaatigisinnaavarput politikkimmi qaffasinnerpaamik inissisimasumik ataatsimiittoqarpoq. Uungali immaqa oqarsinnaavugut ullumikkut ataatsimiinnissaq appajallappoq. Kisianni taanna sooruna pisariaqarsimasoq? Tassami maannakkut inuit kikkulluunniit sunniuteqarsinnaasut oqaloqatigineqarsinnaanissaat pisariaqarluinnarput. Uagut sakkussaqarpallaanngilagut saassussinissamut, aamma qallunaat sakkussaqanngillat taamatut. Taamaattumik oqaq annertunerusumik atorlugu, qarasarlu atorlugit taakkua allatut ajornartumik kikkut pingaaruteqarsinnaasut, pingaartumik taakkua senatorit takkuttut aamma ilaqaramik Danmarkimi, USA-mi. Tamakkuupput aamma qularnanngitsumik malialaarnerup ingerlanerani sunnertissinnaasut nunatta Danmarkillu akornanni pissutsinut tunngasunik ilisimasaqarnerulerunik. Tassa uani annertunerusumik uanga annilaangaassutigilaarpara præsidentip kikkut tamaasa tullaaralugit maannakkut aalajangiisaqattaarnera ingerlaannavissanersoq. Imaluunniit demokratiimik aamma ingerlatsineq ataqqinnissinnaanerani takutitsisinnaasuuppat assut toqqissiallannassagaluarpoq. Neriuppungalu ukunani atorfillit qaffasissunik ataatsimiititaliami oqallisissiaat ilagisinnaassagaat tamakkua aamma. Nunatta Amerikkallu akornanni qanoq ingerlanersut. Hans Peder Kirkegaard, tassa kongressi repræsentantillu taakkua nassuiaalaarsinnaavigit uagutsinnut qanoruna assigiinngitsuteqartut? Tassa Amerikami kongressi imaappoq, Repræsentanternes Huseqarpoq. Taakkualu delstatit angissusaa aallarniutigalugit amerlassuseqarput. Soorlu California inuppassuarnit najugorfigineqarami 53-iniunerpoq sinniisoqarput. Taava Delaware soorlu statiarannguaq inukittoq ataasiinnarmik sinniisoqarput. Taava taamanna assigiinngiiaarput. Taakkualu aamma soorlu USA præsidentimik qinersinermi kisitsisit taakkua delegates taava oqaatigisartagaat, Electoral College taakkua præsidentimik 200 qassiunerput pigaangamik tassa præsidentinngorsinnaanertarput. Tassa taakku kisitsisit tunngavigineq inoqassuseq aalajangersaasarpoq. Taava illuatungaaniittoq senaati, taakku delstatit tamarmik marlunnik peqarput. Taanna Romaninngaanniit tigusarinikuuvaat taamani Alexander Hamiltonikkut. Regioner sinnerlugu illoqarfiup pingaarnerpaamik aallartitat. Taava taakku nalinginnaasumik aallartitatut Washingtonimiiginnartarput. Taava uku sinniisuusut allaffeqartarput distriktiminni. Taava taakku inuiaqatigiimminnut annertunerujussuarmik attuumassuseqarput. Amerikkarmiunit toqqaannarnerusumik attuumassuseqarput. Taava uku senatorit qaffasinnerusumik inissisimallutik, soorlu aqutsisupajaattut. Taamaammat ila præsidentinngorusuttut guvernørioqqaartarput imaluunniit senatorioqqaartarput. Ila Obama soorlu senatoriunikuusoq. Taava taakkua imaapput pissaaneqassusaat aamma imannak paasineqarsinnaavoq ila præsidenti, taava tullerivaat vicepræsidenti, pingajorivaat Repræsentanternes Husimi siuttoq, siulittaasoq. Taava taassuma tullerivaat senaatimi pro tempore, imaappoq, qanoruna aqutsisutut aalajangiigaq. Vicepræsident taqqamani 51-iugami, ila 50-iupput statit taava vicepræsident 51-iuvoq taamaalillugu. Tassa uku qinikkat ippassaanitik, ippassaq tikillugu arfineq-marluk peqataasissagaluarput uunga ataatsimiinnissamut, ullaarli oqaatigineqarpoq 12-t peqataasasut. Præsident Donald Trumpip partiianeersut marluk peqataapput. Qanoq takutitsiva? Taanna malunnartorujussuuvoq, qaqutigoortorujussuugami, republikanerit akerliusut. Uani sualummik Trump normu to-mi. Siullermik ilaanni John McCaineqarami allallu aamma Utahminngaanneersoq Mitt Romney. Taava uani kingullermi akerliusoqanngiviusakkami. Kisianni massakkut akerliusoqartalerpoq. Taanna malunnartorujussuuvoq, ersarippoq republikanerit qanoruna soorlu, ja, aggululaartut taavalu aamma suna tamaat akuerinianngikkaat. Ila siornatigut taamani ernumanakkujukkami suna tamaavia tassa akueriniarpaat. Taava kisianni soorlu una Venezuela akuerisinnaavaat, kisianni nunarput akuerisinnaanngilaq. Taanna ila immaqa avataani paasiuminaapput kisianni eqqarsaatinngitsoqqat uku sualummik republikanerit immaqa utoqqaanerit kolde krigimik peroriartortut, kommunismi, socialismi tamakkua akeqarlugit eqqarsartut, aana Kina kommunisterujussuaq. Taava siunissami tassa aamma taamani sorsuttariaqarpagut. Qanormaa kingullermik iliortugut, nå ja, El Salvadori uertippagut tamakku, Irani aamma qanoq killormut saatippagut, Vietnamimiippugut, okay. Massakkut aamma taamannak aallaqqaataani. Ukua soorlu senatorit USA-mut uterunik taava taakku alloriarneq tulleq. Taakkunani suliassaq senatorinut suujumaarpamita? Immaqa qanoruna, avissaarnatik gruppikkaartarami ilaanni, altså caucusimik taasarpaat Amerikkarmiut. Arlaannik suliamut sammisamut soqutigisaqaqatigiit. Taakkua taama suliassarisarpaat paasissutissanik katersillutik. Ila USA halv milliardinngorsuarnik inoqarami inatsiserpassuullu tamaasa ingerlattarpaat. Kisianni tamaatsigut ilaasortat ataasiakkaat tamaasa atuarsinnaannginnamikkit soqutigisakkaarlutik ataatsimuulertarput. Taava caucus, Grønland caucusimiissinnarsipput. Tassanilu aajuku ilikkakkagut. Taamani imminnut saqqummiooqatigiillutik. Taasisoqassaguni taaseqatigiillutik. Kaj, ukua Danmarkimi qinikkat Udenrigspolitisk Nævnimi ilaasortat taavalu aamma nunatsinni qinikkat nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortat. Uuma ataatsimiinnerup kingorna taakku suliassaat suulerumaarpamita? Tassa aatsaat qaqutigoortumik taamatut pisoqartarpoq. Eqqaamasaqanngilanga uanga aamma Inatsisartuni pisortaallatsiarninni takusaqanngilanga aamma eqqaamasaqanngilanga siulinni taamaattoqarsimanersoq, ataatsimeeqateqarsimanersoq. Kisianni periarfissaavoq. Kisianni massakkut qanoq oqassuugut, ajornartorsiulernermi aammalu sakkussaaleqinerup aqqani pinngitsooratik imminut qanimut suleqatigiinnerat sakkortusisutut ilisussatut eqqarsaatigaakka pisinnaassasoq. Tassami Danmarkimi maannakkut suna sorleq partiiminngaanneernertik eqqarsaatiginagu nunarput tamarmiullutik tapersersorpaat. Nunatsinni uagut allaanooraarpugut immaqa ilaatigut oqaaseqaraangatta agguluttoortaratta inuit ataasiakkaanut allaanooraartumillu oqaaseqarsinnaasarluta. Kisianni ataatsimut isigissagaanni ajunngitsorujussuarmik maannakkut ingerlapput. Aammalu ukua ingerlariaqqinnissami pinngitsooratik qanormitaava ilissaagut ilaa. Tassa taanna apeqqut. Taavalu oqaloqatigiittarnerit qularnanngitsumik qaninnerungaatsiartumik imminnut ingerlalersinnaappata. Ingerlalersinnaanissaat aamma ilimagaara. Tassami uagut namminersulivikkiartornitsinni aamma ilisimasassat assigiinngitsut nutaat takkuttut soorlu ulluni makkunani pisut. Ilinniarfigalugit pisussaagatta. Taamaammat neriuppunga aamma tassuuna pitsaanerusumik suleqatigiinneq ingerlalersinnaajumaartoq. Una asseqarpa soorlu ilaa NATO-mi ilaasortat tutsiussorput, EU allallu tutsiussorput, Kalaallit Nunaannik tapersersuisut uuma pisup qanoq inissisimanera najoqqutaralugu. Tamanna asseqarpa siornatigut nalaassimasatsinnik? Naamik, aamma asseqanngilaq. Aatsaat taamatut nunatta tatineqarnerani immaqa atatillugu soorunami. Taamatut ilisoqarpoq. Aamma taassuma saniatigut tupiginngitsuunngilara russit aamma illersuillutik aamma taamatut oqaaseqarmata. Naak immaqa isumaat allaanerulaagaluartoq. Kisianni qularnanngitsumik nammineq aamma Ukrainemi inatsitik puigulaarlugit nunatsinnut illersuiniarnerat assorsuaq tupaallannalaarpoq taamaalisinnaammata. Tassa ullaaq tusagassiuutitigut DR-ip aallakaatitaani malinnaallinga oqaatiginiarneqarpoq Danmarkimi una politikkikkut inissisimaneq eqqarsaatigalugu kingullermik taama angitigisumik aataat pisoqarpoq 1864-imi. Taamatut eqqaaniarpaa. 2005-imi Muhammed taamik titartakkat qaangerlugit. Sorsunneq allaat una eqqarsaatigissagaanni. Tupinnarpa taamatut oqartoqarnera? Naamik, tupinnanngilaq, tulluusimaarutissaanngilaq aamma. Tassami unami eqqarsaatigisariaqarparput namminersulivinnissamik partiit tamarmiullutik, ila, tamarmiullutik illersuisut tatineqarnertik maannakkut takullatsiarneranni eqqarsalertussanngorunarput aamma qanoq ililluta suullu sakkugalugit kisimiilluta nunarput namminersulivitsisinnaavarput. Una eqqarsaatigissagaanni kalaallit nunatsinni najugallit aamma ikiliartortut. Kikkut aqutsissappat, aammalu kikkut aqussavaat. Makkua kangianinngaanneersut tikerartuut. Taamatut. Tamakkua Filippinerit immaqa tassa tamakkuupput qinersussat nunatsinni. Hans Peder, ukua paasissutissat Donald Trumpiminngaanniit tikinneqartut. Qimussimik ataatsimik marlunnguanilluunniit ilasimavaat. Avateralannguani russit kineserillu umiarsuiaqqartartuilu takanna angallapput. Kisianni paasissutissat eqqortut soorlu USA-mi aamma ila naluarput innuttaasut qanoq upperitigineraat tamakku paasissutissat. Paasissutissat tamakkua ilumut eqqortut paasitinniarnissaannik suliassaq qanoq annertutigissava? Uani aamma maluginiagassaavoq Lars Løkke Washingtonimi tusagassiorfinnut katersitigami oqartoq. Pissutsinut massakkut isumaqatigiinngilagut isiginnittariaasatsinnik kisianni siunissami isiginniartarnigut assigiipput. Ila taanna eqqartorunnikuuara siunissami immaqa 2030, 2035-mi ila aajunaqalannguanngoriartorpoq. Immaqa taanna Trumpi oqaasia ilumuulissooq. Taanna tassa ernumassutigigaat Amerikkarmiut. Taava ilaanni immaqa ila Trumpi utoqqasaajugami ullormullu paasissarpassuarnik tunineqartarluni immaqa tamarmik ataatsimuunngilaat. Kisianni sallumik tunngaveqanngilaq, paatsuuinermik tunngaveqarpoq. Aap. Ila massakkut soqanngilaq, aap, aamma naalakkersuisut Danmarkimi taamani oqarput. Kisianni siunissami ilimanarpoq taamani peqalissasoq. Taava 2013-imili Kina nunarput annertoorujussuarmik soqutigilermagu 2013-imi Forsvarskommandoen, ila sakkutuuqarfiup qullersaqarfia Danmarkimi, misissuinermi aallartipput nunatsinni nakkutilliineq qanoq inissisimava. Taava taanna suliaq naammassigamikku politikkerut tunniuppaat, okay, nakkutilliineq amigarpoq. Taava naalakkersuisut, Folketingsforlig, forsvarsforlig taakkua siulliit suliami aallartipput arktisk analyse, taanna 2016-imi naammassivoq. Nunarput peqatigalugu imaluunniit tusarniaateqarfigalugu. Tassani aamma nakkutilliineq annikippoq, nakkutilliineq annertusarnerusariaqarpoq. Ila taamanili nunarput taamani Amerikkarmiut oqarfigisarnikuusimavaat. Kalaallit Nunaanni nakkutilliineq annertusartariaqarpoq. Sulilu annertusarneqarnani. Taava ilaanni taanna Amerikkarmiut tamarmiunngitsoq aamma qullersaqarfiup tamarmiut ilaasa qattuppaat. Taava Trumpimut taakku tusarneqarsimapput. Kisianni aamma una eqqarsaatigisariaqarpoq. Sorsunneq nillertoq taamaatimmat. Aamma taamanikkulli Amerikkarmiut nunatsinni sakkutooqarfitik ikiliartorlugit aallartippaat. Namminneq aallartippaat taamatut nunatsinni ernumassutissaarukkatta taava ikilisartariaqarpagut taakkua. Tassa tamakkuupput aamma Amerikkarmiut immaqa ukiut tallimat matuma siornatigut aatsaat iluamik silattuaqillutik aallarteqqilerput ingerlatsinissaminnik takoriaramik russit aamma namminneq tappavani avannaarsuarminni aamma sakkutooqarfitsik piorsarlugit aallartikkaat. Tassa imminnut ajattoqattaallutik pigamik. Nuannernerussagaluarpoq taakkua sakkunut atortagaat inunnut ikiuiniarnermut atortuugaluarunik qanormitaava pisoorsuanngortigissagaluarnerpat Amerika, Afrika, tamakku tamaasa. Ukua qimatsigaat ukua ila eqqaaqqilaassagutsigit tassa ila Tunumiikkatseq taanna sakkutooqarfiunikuuvoq. Tamatuma kingorna Narsarsuaq qimappaat. Suu. Taava aamma ukua araataqarfiit Taiwaniminngaanniit Tai-40 tikillugu. Kangerlussuaq. Kangerlussuaq 92-imi. 92-imi, suu. Qimallugu. Tassa 92-ip tungaanut ila annikillilerusaartoqarnikuuvoq. Suu. Ila, ila. Tamatumalu kingorna eqqaaqqinneqarani, suu, annertusaaqqinnissaaq. Suu, tassa taama. Unaana eqqarsaatigalugu massakkut taamatut annikiginnittoqarnerata nalaani Trumpip tungaaninngaanniit eqqaaneqartarpoq Kalaallit Nunaata illersorneqarnera amigartoq. Kisianni massakkut tikeraartitat ila sakkutuunnguup marluk nuna tassanngaanniit, ataaseq uanngaanniit, tamakku qanoq isumaqarpat? Tassa taakkuupput paasisakka naapertorlugit uanga sakkutuujunnginnama nalugaluarpakka kisianni misissuiartortuupput ingerlariaqqinnissami piareersarnermik aallartitsisussat. Ilaatigut oqaatigivaat aqquserngit illut suut assigiinngitsut tamarmik najugaqarfigineqarsinnaasut sakkutuut amerlanerusut takkutissappata. Tassa tamakkuugunarput tamakkuninnga misissuillutik aallartittussat. Taamatut oqaatigivaat, taamaammat neriuppugut illunnut nutaanik aamma pilersitsisinnaajumaassasoq. Tassami imaattoq. Qallunaat aamma qullersaqarfiat maaniittoq allilertussaagamikku. Taanna tunngavigalugu aamma pinngitsooratik inissanik neriorsuereernikuupput sakkutuumik namminneq inissaqarfissaminnik najugaqarfissaat sanassallugit. Tamakku tamarmik nunatta aningaasaqarniarneranut aamma ilapittuutaajumaarput. Aamma ila nunarput nunarujorujussuummammi. Tassa Skandinaviaminngaanniit Sahara tikillugu. Iligaani tassaniissinnaalluni. Tassa ila Nuummiinnaasinnaanissaa ila soorlu takorlooruminaattoq, tassami illersorneqassappat aajuku Ittoqqortoormiit ungaseqaat. Aamma Tunu nuna isoqartoorujorujussuaq illuatungaanut immaqa. Tassami taakkua nunani allaninngaanneersut eqqarsaatigiinnarnagit, kisianni uagut aamma nammineq kalaallit. Uagut nammineq innuttagut aamma pinngitsooratik peqataalernissaat pisariaqartutut isikkoqarpoq. Taamaattumik maannakkut uanga maannakkut siulittaasuuffigiligara ippassaanikkunni. Tassalu paasititsiniaaneq soorlu imaattoq. Canadami ranger-ordningimik taasartagaannik taamaattunik siunnersuuteqarpugut aalisartut peqatigalugit aamma suleqatigalugit aalisartut allaat soorunami akilerneqarlutik imaat ingerlanneqarsinnaanissaat, tassami raadarit suut tamaasa takusinnaannginnamik. Tamakku aalisartuaqqat imminngaanniit puisut assigiinngitsut tappiffiginerujussuugaat radarip nalusaat. Tamakkuupput assigiinngitsut nunatsinni soorlu imaat Trumpip oqaatigisaattut kineserpassuit russillu. Imaassinnaavoq tamakkunani immaqa iluatigoorlutik tamaaniittartut. Ilaanni aamma aalisartut takusaqartarsimapput. Nassuiarsinnaanngisaminnik suunersunik. Tamakkuupput nalunaarutigisarnissaat erseqqissumik taamaalilluni aamma ajornannginnerujussuarmik immaqa imaat nunatta illersorneqarnissaannut sakkussat nutaat atorneqalersinnaassapput. Tassa isiginnaartutsinnut tusarnaartartutsinnullu oqaatigisinnaavarput. Pisussaq tassa paasineqarnikuuvugut nalunaaqutaq 15.00 qallunaat nalunaaqutaa malillugu tusagassiortunik katersortitsineq pissaseq tassa nunatsinni ullup qeqqanut. Kisianni massakkut nalunaaqutaq 12.16. Kinguarput, kisianni aamma sungiusimavarput, kinguartoortoqartarpoq. Hans Peder Kirkegaard, susoqarsimassavammi taama kinguaattoortigisut? Ima taanna tikitsinnagu uku Noah peqqutigisaa uku sakkutuut maanga nassiunneqartut, ataasiakkaartut, ila una massakkut qularnarami artikel 5 atuuppaa USA saassussissappat. Taava uku sakkutuut tikisinneqartut, ila taakku nunat ataasiakkaat nassiussipput. Okay, uagut sakkutuugut artikel 5-eqanngikkaluarpalluunniit aggissapput. Tamanna signaleqarput. Ila aamma sakkutuutit maanngarsippaat takorlooriaraanni ajornerpaarpaarpaarfissaq. Ilimananngitsoq kisianni taanna ila eqqarsaat naammassissagaanni nunarput saassunneqarpat Belgiamiut toqussapput. Taava Belgiamiut illersuiartussat. Ila sakkutuut aajuna ataaseq nassiuppaat taanna tassa toquppat Belgia sinnera aggissaaq. Taamanna signaleqarpoq. Ila taamannaguna ersarittoq NATO-mi iligut artikel 5-eqanngikkaluarpalluunniit illersoriartussuaatigut. Taamanna signaliippoq. Aamma taamaammat malunnarpoq Canada nassiussinngitsoq. Canada takorloorsinnaanngilaa USA-mi atassartik saassutissallugu illersuissagut. Taakku allatut eqqarsarsimassapput. Kisianni uani taamani paasisassaavoq. Ila aap ataasiinnaavoq marlukkaaginnaavoq kisianni takutinniarpaat, okay, artikel 5-eqanngikkaluarpalluunniit ikiussuatsinni. Una Nuunup apeqqutigisaa, massakkut piffissaq imaluunniit suli anillanngitsut. Amerlagamik tamarmik, ila politikkeriugamik tamarmik oqaaseqarusukkamik tulleriiaarsimassapput. Taama. Taanna sivisoqutaassaaq. Kaj Kleist, takorloorsinnaavit susoqarnersoq? Naamik, tassa soorunami taanna sallaatsunnguamik siullermik oqaatigissagunarpaat ukua senatorit qinigaasa pingaarnersaat præsidentip pissusilersornera. Taamatut inissinnera eqqumigineqassaaq pinngitsoorani kalaaliinnaanngitsuni aamma qallunaat ilaasortaaninngaanniit. Taannalu qularnanngitsumik annertungaatsiartumik eqqartorneqartussaassaaq. Ukua imaat saassussinissat assigiinngitsut eqqartugaarnavianngikkaat ilimaginngilara. Tassami soorlu oqartutit Thuleminngaanniit nunap isuanut pissagaanni tassa Saharap tungaanut. Taava illersugassat angisoorujorujussuugami sakkutuut taama amerlatigisut tigusinnaanavianngilagut maani nunatsinni. Kaj Kleist, atorfilittatut tassa inissisimanikuuvutit ukiorparujussuit. Atorfilittammita massakkut qanoq issimassappat, allattuisimassappat, susimassappat? Ila, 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 ila. Tassa tamakkua soorunami pingaartumik naalakkersuisoq pingaartumik atorfissaanik oqaaseqassagaangat arlaatigut pinngitsooratik misissoqqissaarneqartarput una imatut oqaatigiuniuk kiammi taava, qanormi taava isikkoqassava, kiap tigulluassavaa, kiap tigulluassanngilaa. Tamakku ilanngussuullugit, assorujussuaq atorfiliulluni nukillaanganartarpoq ilaannikkut. Naalakkersuisut uanga siulittaasui kisiisa imaattornikuugakkit pinikuugakkit. Taakku tamakku takuaamma ilaanni una sooruna, sooruna tassaniittoq peerniarsiuk. Taamatut ilaannikkut affaa sinnerlugit peertarpai. Nutaanik, nutaanik. Aamma tassa aallarteqqilluni. Eqqarsaataat malinniarsaralugit ilaa tassaniittaramik qanoq ilineqarnissaanut kingunissaa. Kaj Kleist, tassa qujanaq, aamma uterfigissavatsigit. Tusagassiortunik katersortitsisussat maanna piareersarput. Assiliiviup isigisaa maanna Københavnimut nuussinnaanngunnguatsiarparput. Qujanaq, thank you very much. Thank you for being here. We're going to do it in English. And I want to thank my good friend Lisa, first and foremost, for bringing her colleagues here. I think it's very important in these very uncertain times that we have an open dialogue. So I want to thank Lisa and Senator Coons for making sure that we have the meeting and bringing all your colleagues here with us. And I want to pass on the floor to Coons first. The floor is yours. Thank you so much. Thank you for your hospitality. This is a 10-member bipartisan, bicameral dialogue from the United States Senate and the United States House, and we are grateful for your hospitality, for 225 years of being a good and trusted ally and partner. We had a strong and robust dialogue about how we extend that into the future. We expressed our gratitude for the sacrifice of Danes who served and fought and died alongside Americans when we were attacked 25 years ago. We spoke about the value of NATO and the commitment to respecting the core principles of sovereignty, territorial integrity, and self-determination. And we spoke with clarity about the importance that the people of Greenland make their decisions about their future. So it was a constructive and hopeful dialogue, and we look forward to continuing. Thank you. I want to pass on the floor to Murkowski. Aaja, thank you. Thank you for your continued friendship, your leadership, and to my friend and the leader of our delegation, Senator Coons, thank you for leading such a strong bipartisan and, as you point out, bicameral delegation. I think that that's important. I think it's important that it be recognized that when it comes to matters of relationships with our friends, with our allies, as we have here in Denmark, as we have in Greenland, that it is not a subject of Republicans versus Democrats. It is a recognition, again, of a strong and a continuing relationship over decades. It is one that we need to nurture, as with all relationships. You need to nurture and take care of them, and you need to have constructive dialogue. And as has been noted, there's not only been good dialogue here at the Parliament today, but this morning earlier with the Prime Minister of both Greenland and of Denmark. Just yesterday in Washington, D.C., we had visits with the foreign ministers of both Greenland and Denmark. So constructive, important dialogue that is ongoing now and will move forward. So it's important to be here. I think presence means a lot. And this, again, bipartisan delegation to be here with our partners is important. So thank you for the opportunity to share the time and, again, the fellowship. We appreciate it. Thank you very much. We appreciate it also. I want to pass on the floor to Pipaluk Lynge from Inatsisartut. Qujanaq. Kalaallisut oqaatigeqqaalaassavara pingaaruteqarmat kalaallit maani Inatsisartut sinnerlugit peqataasinnaanissaat, kalaallit sorusunnersut, Kalaallit Nunaat sorusunnersoq, kallaallininngaanniit aamma takkuttussaammat, taamaammat aamma uagut Amerikkarmiunut kissaatigut suleqatigiikkusunnermullu anngunnissaat pingaartissimagatsigu, maanga peqataasinnaagatta qujanaq. Aamma Kalaallit Nunaat NATO-mut ilaasortaavoq, taamaattumik aamma suleqatigiinnerput, suleqatigiikkusunnerpullu uani anngupparput. I'll switch over to English. We have very few journalists in Greenland, so it's really important to get that out in Greenlandic first. But as I said, it was really important for us at the Inatsisartut, the Greenlandic government, to attend this meeting with the senators and representatives, because we have really wanted to have a dialogue with them. And dialogue is first and foremost really important for us, and I hope we can continue. And I hope it is the first of many, many more dialogues we can have in the future, because we are a member of NATO, and we are happy to cooperate through NATO. And I think we have lots and much more to work with each other on in these situations, because NATO has been here for many, many years, and we hope that it will stay many more years to come. Thank you. Qujanaq. And then I want to pass on the floor to Christian Friis Bach. Thank you very much. Let me also warmly thank the senators and representatives for coming. This dialogue was of crucial importance in an uncertain time for the Kingdom of Denmark. We have underlined that our friendship and our partnership must build on trust and on respect, and how crucial this is for our alliance, for our freedom, for our security and prosperity. So thank you very much for joining us, and thank you for coming all the way to Denmark to strengthen our dialogue. This is important in an uncertain time. Sorry. Thank you very much. I just want to conclude, and I want to say that we have also talked about the human dimension, the pressure that people are feeling back home in Greenland, and I think it was well received. And of course, they understand the concerns that we have in Greenland. So I want to thank my colleagues, both from Greenland and from Denmark and also from US, for being here. I know it's a time that is difficult, and therefore it's important to have close collaboration and also respect. And of course, between Greenland and Denmark, we stand fully united. Thank you very much. Qujanarujussuaq. If you want to ask some questions, you'll be able to ask some questions one-on-one. I would suggest we do that instead. We can take a few. Sure. Can I ask you one second. Could you tell us if Donald Trump is set on buying or occupying Greenland, what can your visit here, what can the Congress do to stop him? Because it hasn't gone away now for a year. I think it's an important message for the people of the Kingdom of Denmark to understand. And I don't want to go into a basic civics lesson here, but we have three separate but equal branches in the United States. The executive, the presidency is clearly one, and you're hearing from the executive branch. The Congress also has a role. The Congress has a role, certainly when it comes to spending authorities. The Congress has a role in basically helping to facilitate the message that comes from our constituents to be reflected in whether it's legislation or appropriations or actions or measures that can indicate, again, the will of the Congress. And I think it is important to underscore that when you ask the American people whether or not they think it is a good idea for the United States to acquire Greenland, the vast majority, some 75%, will say, "We do not think that that is a good idea. This senator from Alaska does not think it is a good idea." And I want to build on the relationship that we have had. As Aya and I penned in an op-ed about a year ago, Greenland needs to be viewed as our ally, not as an asset. And I think that's what you're hearing with this delegation. Thank you very much. I want to make sure that we get the Greenlandic news. So. Pipaluk, imaat, ataatsimiinneq una sumut iluaqutaassaava nunatsinni? Tassami nunatta nipaa tusaaneqartariaqarpoq, kalaallisorusunnersut, aamma toqqarluta oqaloqatigisariaqaratsigit, aamma qinnuivigivagut, anngussagut nunaqqatiminnut anguteqqullugit. Taamaattumik pisariaqarsorivara oqaraanni nunatsinni aalajangerneq pissasoq, taava aamma nunatsinni nipi aniasariaqarpoq, taannalu neriuutigaara oqaloqatigiinnerni uani siulliusunik amerlasinnaasunik oqaatigineqarpoq. Eqqissiivisinnaavunga massakkut. Tassami misigivugut tusaaneqarluta aamma oqaloqatigiinneq ingerlalluarpoq, aamma misigivunga paasineqarluarluta tusarnaarneqarlutalu. Thank you very much. Samitsa? Yeah, one moment, please. Yes, thank you. I'm from Sermitsiaq, Greenlandic Media. A question for you, Senator. What are your hopes in terms of being able to influence the president to drop his ambition to take over Greenland? What can you do? I think I shared a bit of that response in the previous question here. Again, in Congress, we have tools at our disposal under our constitutional authority that speaks specifically to the power of the purse through appropriations. But I think we're distracting from the purpose of this visit here. This visit is to, again, have this dialogue, to hear directly from the people of Greenland. And we heard about the concerns and the fears directly from the people of Greenland. Talking with the people here, whether in Copenhagen or throughout Denmark, but also understanding more broadly what this means, not just to Denmark, to Greenland, but to the NATO alliance. And so what we are engaged on with this trip is to take back much of what we are receiving now from you to the United States. We also rely on the media for most of our input, but there is no better input than the dialogue that we have just had throughout the course of the day. So that is the purpose. We have one last question that will be from New York Times, but I want to make sure that my good colleague, Senator Coons, also has the opportunity to say something. I'll answer. Okay, perfect. New York Times. I just wanted to ask, there's been a lot of support on the Hill, bipartisan support for legislation that would limit the president's ability to act unilaterally. Where are you on that right now? I mean, you're talking a lot, but are you moving forward with any kind of constraints on him? Speaking for myself, I would support that. But let me just emphasize what Senator Murkowski just said about the purpose. There was a bipartisan group of senators yesterday in the Capitol, hosted by Senator Shaheen, that met with the Danish foreign minister, the Greenlandic foreign minister. This is a different group, of a bipartisan group of members of the House and Senate. We are listening to our friends and our colleagues from the Greenlandic and the Danish parliaments, and we will be bringing back to the United States insights. Are there real pressing threats to the security of Greenland from China and Russia? No, not today. Are there real opportunities for us to partner through NATO to contribute to Arctic security? Yes, and if we ask respectfully and plan together, we can achieve that goal. Are there opportunities to develop sustainably the resources of Greenland, if that's of interest to American companies? Yes. And so there's a lot of rhetoric, but there's not a lot of reality in the current discussion in Washington. And part of the point of this trip is to have a bipartisan group of members of Congress listen respectfully to our friends, our trusted allies and partners here in Denmark and from Greenland, and to go back to the United States and share those perspectives so that we can lower the temperature and have a more constructive dialogue about the best path forward. Thank you, Elizabeth. Thank you very much. That was the final question. So I want to thank everybody, and if you are able, maybe you can have a one-on-one. So thank you very much for coming. Tassa una tusagassiortunik katersortitsineq una naammassivoq. Oqaaserineqartut nalilersussagaanni Hans Peder, qanoq uku oqariartuutaat illit oqaasertalerusuppigit? Uku aallarsimasut immaqa misilittagaqarnerugamik taava paasisimavaat una Trumpip iliuuserisai Danmarkilu suleqatigiinnermut ajoqutaasut taava ila diplomatiskiusumik suleqatigiinneq qanoruna. Tatigeqatigiinneq ingerlatiinnarniarsarivaa. Aaja apersorneqarnissaminut piareerpoq, taanna takoqqaalaariartigu. Ja. En dialog, der bliver ved. Det handler om diplomati. Det handler om, at vi bliver ved med at have en snak med dem. Det er også svært for dem at være her i dag, for at sige det, som det er. Men det er jo vigtigt, at de bliver ved med at presse på alt det, de kan. Også at gruppen af folk, der støtter os. Vi startede med, at der var fem senatorer, der skulle komme. Så blev det otte, så blev det 10. Og nu har der været 11 senatorer og medlemmer af Repræsentanternes Hus. Og det tror jeg er vigtigt, at gruppen af folk, der støtter Grønland, også i det amerikanske kongres, at den bare bliver større og større. Så det er det arbejde, vi arbejder på. Så er der noget, man ser udad til, og der er også nogle ting, vi snakker om bag lukkede døre. Det virker som om, at der, altså nu begynder støtten at pible frem, men det virker også som om, at Det Hvide Hus ikke lytter til, hvad andre siger om Grønland, og det vil gerne have Grønland. Hvad så? Man kan sige, at i politik, så er det ikke alting, man ser udad til. Og man skal jo have opbakning til at gøre ting, også som præsident og også som regering i USA. Og derfor er det vigtigt, det her møde er historisk vigtigt, tror jeg, i forhold til, at nu pibler støtten frem, som du også siger, og den skal jo bare blive større og større. Det er noget af det, vi kæmper for. Så diplomatiets vej, den er stærk, og det er jo venskaber, også på tværs af USA og på tværs af Grønland, som vi skal blive ved med at dyrke med henblik på, at vi kommer til at stå i den bedst mulige situation. Så det giver mig rigtig meget håb. Qujan. Qujanaq. Ja. Taava massakkut aamma Pipaluk misililerpara. Pipaluk. KNR-imi uungalaariarluta. Det var jag som intervjuade i telefon. Nipitunermut immaqa sorlermut kamera? Aana kamera. Una. Ja. Imaattoq tassa massakkut taava qanoq pisoqassava? Ataatsimeereerpusi, isumassat tusartereerpasi, taava massakkut susoqassava? Tassami oqaatigisinnaavara anngukkipput, kissaatigigipput, aatsaat naapittugut, naapeqqissasugut. Taava neriuppunga oqaloqatigiinnerit taamatut ingerlassasut pissutigerpiarlugu taakkua angerlarunik qinersisartutik nunaqqatitillu oqaluttuussinnaagamikku uagut nammineq siunissami takorluugaqartugut, allaniit tatisimaneqarusunngitsugut. Taamaattumik oqaluuttarsinnaasuugutta pissutigalugu aamma uatsinniit tusartariaqaramikku nunatsinni susoqarnersoq, nunatsinni suut kissaatigineqarnersut. Taamaattumik aallartilluarpoq, aamma neriuppunga aallartinneruinnaasoq. Pisariaqartikkatsigu ataavartumik oqaloqatigiinnissarput, taanna kissaat anngupparput. Tassa malunnarnikuuvoq tusaaneqanngitsutut misigisarsimasusi Inatsisartuni ilaasortatut. Massakkut nipisi annguppa, ilumuissumik annguppa? Oqaatigisinnaavara oqaaseqarnissat uani akunnermi ataatsip iluani uatsinnut tunniunneqartorujussuusut. Taamaattumik qinigaatitagut tamarmik oqaaseqarput. Taamaattumik aamma imamisinnarpoq assiliaq tamakkiisoq takugaat. Illuatungaani aamma kaammattorneqarpugut ataqatigiissasugut, qanoq nikallujaassasugut aamma oqaloqatigiinnerit ingerlateqqissagigut. Taamaattumik neriummik tunisivoq aamma misiginarpoq kiisami paasineqarluni. Ukua oqalunnerit tusagassiuutitigut uani ingerlanikut, social mediakkut uani ingerlanikut, kiisami kiinnerlutik anngukkatsigit. Taamaattumik aamma allaanngilaq sunarujussuaq katallagu. Pipaluk, qujanaq. Ja, illimmi. Tassa massakkut aamma Aki-Matilda iluatsikkusukkaluarluni kisianni ataatsimiinneq sioqqullugu isileramik oqarami ingerlaannaq pisassaqarluni ataatsimiittussaasimagamik, ujalaariarlugu tutsiuteqqissaanga. Suu, tassa Kai unaana Aaja Chemnitzip oqaatigisaa tassami immaqa eqqartugaqarpoq aamma Inip ataatsimiiffiusup avataanut angutinngikkallarneqartussanik. Taamatut ataatsimiinnerit nalaanni qanoq oqimaalutaasoqartarpa uku uatsi kisianni uku avammut sarliussinnaavagut? Naamik tassa tamakkua illersornissamut tunngassuteqartut sakkutuut atortagaat assigiinngitsut isertortumik ilaatigut suliarineqartaramik. Una pissutiginerullugu akeqqat aamma paasigunikku nalussannginnamik taava qanoq sukkut saassunneqarnissaq ingerlanneqarsinnaassanersoq. Taamaattumik tamakkua sianigisassat assigiinngitsut erseqqissumik nalunarneq ajorput suut imaattuussanersut. Oqaatigineqarfigisinnaanngitsut kisiannili taakkua tamarmik qanoq oqassuugut listeqarput. Ukua avammut imaattorneqarsinnaanngillat. Tassa qanoq oqassuugut taamaattut ukua qinikkat kisimik nalunngisaat tassalu atsiornermikkut aammalu suut tamaasa misissuiffigineqarnermikkut aatsaat tamakkua paasissutissat pisinnaasaramik qinikkat. Qinigaanngitsut taamaaliorsinnaannginnamik. Uagut soorlu ingerlaannaq susinnaanngilagut kisianni atorfilittut, atorfilittut qullersaatut ajornanngitsumik uagut taakkua aamma pisinnaasarpagut. Soorunami atsiorluta aammalu ilumuuginnersugut taamatut ingerlatsineq. Nerup ingerlanissaanik oqariartorneq ajorinngikkutsigu tassa ajunngilaq. Hans Peder, ukua ataatsimiinnerup kingorna tusagassiortunik katersortitsinermut avammut oqaatigineqartut nutaartaqarpat? Naamik, kisianni taanna tassa siunertaavoq. Imanna nutaajunngillat oqaatigisaat kisianni oqartut nutaajupput. Ila taanna budskabsdisciplini oqaatigisara uuma Senator Coons oqaatigisaa ila taanna nunarput qallunaat nunaannulluunniit sinnerlugit oqaaseqarnikuunngisaannartoq. Oqaatsituat atorlugit oqarpoq. Imaappoq ataatsimiinnermi qallunaat pingaartitatut tunniussimavaat, kalaallit pingaartitatut tunniussimavai, taassuma tusaallugit tusagassiortunut annippai. Taava taanna ila ilisarnarpoq una 2001-imut oqarneq ila Danmarki taamani ikiuiniarluni Afghanistanimukarpoq. Taava aamma una self-determination oqaatigisaa tassa uagut nunatsinninngaanniit taanna oqariartuutigisimasarpoq. Tusarnaarsimagami oqaatigeqqippai, taanna taava nutaajunngilaq kisianni nutaamik oqartoqarpoq. Taanna oqaatsit taama massakkut ila angerlaallugit siammartinniarsarissuaat. Ila self-determination 25 years ago taakkua ingerlateqqiinnassuaat. Ukua angerlarunik apuussiffissarpassui senaati 100-nik ilaasortalik illuatungaanilu aamma qinikkat 435-nik ilaasortaqartut. Taakkununnga inupparujussuarnik apuussuinissaq immaqa aqaguinnagassaanavianngilaq. Naamik, taamaammat pingaaqqissaarpoq oqaaseqatigiit arlaannik eqqaamajuminartumik oqaaseqarsinnaanissaq. Ila soorlu taamani 2019-imi Kim Kielsenip not for sale, open for business. Taanna eqqaamajuminaqqissaarpoq. Taava massakkut ila malunnartumik suli ujaarlerpoq suna oqaaseq taamani eqqaamajuminartoq atorsinnaavarput massakkut. Una Lars Løkke misilitaa trade with people, not trade people. Ila taamanna. Kisianni suli ila suli nassaarunanngilaq misileraalaartariaqarpoq suli. Kaj Kleist, tassa Pipaluk Lyngep oqaatigaa Amerikamiut oqarsimapput nikallussanngilasi. Taavalu oqaatigivaa aamma tusaaneqartut misigineq. Taanna qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa soorunami pingaaruteqartorujussuuvoq isumaqatigisamik oqaasii tusarnaarlugit. Soorlu ukua kisianni soorlu aamma oqaatigineqartoq. Aajukua inuit aqqanillit 300-400 millioninut angunnavianngilaat oqaasii. Kisianni uagutsinnut toqqissisimanarpoq taamatut nunani allaninngaanneersut, Amerikaminngaanneersut, taamatut oqarnerat. Aammattaarlu una eqqaamasariaqarpoq ukua Inatsisartunut ilaasortagut aamma maani inunnik oqaloqateqartarnermik aamma misigisaat malugisimassavaat pinngitsooratik ernumanerit sinissaaruttutut pissuseqarneq allallu assigiinngitsut eqqarsaatikujupassuit takkussuuttartut tamakkua sakkutuut eqqaaneqaraangata. Taamaammat isumaqarpunga pitsaasoq taamatut nunanut allanut ataatsimiititaliap Ospup peqataanera tassani imaassinnaavoq aamma nunatsinnut pigunik pitsaanerusumik namminneq imminnik aamma maani nunatsinni oqalulersinnaassallutik. Tamakkua ileqqut assigiinngitsut nunat allamiut aamma atortagaat uagutsinnut eqqukkiartuaarneqarsinnaanissaat ilimanarsinnaavoq taamaalilluni. Una ataatsimiinneq naammassivoq. Ippassaani Washingtonimi ataatsimiittoqarpoq massakkut. USA-minngaanniit ataatsimiigiat aamma ataatsimiigeqatigineqareerput. Matuma kingorna qinikkat akornanni suliaq qanoq ingerlaqqissava? Qinikkat akornanni? Aap. Aap. Tassa taakkua eqqarsaatigalugit soorunami siullermik maannakkut Inatsisartut takkutiliivipput. Taakku soorunami oqalligissavaat tamakku aamma. Kisianni ukua naalakkersuisut, naalakkersuisoqarfimminni aammalu naalakkersuisut ataatsimoorlutik qanoq ilioriaqqinnissaminnik eqqartuingaatsiartussaapput. Aammalu atorfilittatik peqatigalugit. Tassami ippassaq tusaasoraara sapaatip akunneri pingasukkaarlugilluunniit naapittassasut taakkua imaattut. Atorfilittat qaffasissumi atorfillit. Taamaassagunik ila naluara sivikittoralaarsuarmik immaqa soorlaarlugit oqarneratut. Taamatut isumaqarsimassappata Amerikkarmiut taava sulineq sivikittoralaarsuarmik ingerlasimassaaq, ingerlasariaqassaaq. Tassami assortuutissaqanngillat. Tassa aatsaarluinnaq Pipaluk Lyngep oqaatigisaatut nunatsinniit qinikkat nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortat aamma oqaaseqarnissaminnik tamarmik periarfissaqarnikuupput. Taakkua ataatsimeeqataasut nunatsinninngaanniit oqaaseqartinnissaannut maannakkorpiaq piareerniartoqarpoq aamma Danmarkimi Udenrigspolitisk Nævnimi siulittaasoq Christian Friis Bach aamma tassani ataatsimeeqataavoq, taassuma oqaloqatiginissaanut aamma maanna piareertoqaliivippoq. Takanna. Christian Friis, nu er mødet overstået. Hvad kan vi forvente fra Danmark af nu? Ja, først vil jeg sige, at det var et virkelig, virkelig godt møde, fordi vi alle har efterspurgt dialog med hinanden, og en dialog, der er baseret på tillid og på respekt for vores værdier og for vores lande. Og det var det, vi havde inde i lokalet. Så blev der jo givet plads til, at det især var de grønlandske medlemmer, som fremførte deres synspunkter, og jeg kan sige med sikkerhed, for det, uden at citere fra en lukket rum, men jeg kan sige med sikkerhed, at de gjorde et meget stort indtryk på de amerikanske kongresmedlemmer. Det, de fortalte om balancen i Grønland, og hvordan man respekterer jorden og naturen, ikke som noget, man kan eje, men som noget, som giver en værdi og liv. Synspunkterne omkring den frygt, der er i Grønland, også hos børn, og dybt ind i det grønlandske samfund, for det store pres, som Grønland er udsat for, det gjorde et meget stort indtryk på den amerikanske delegation. Det kan jeg godt tillade mig at sige. Det er jo noget, de tager med hjem, og det kan de jo bruge over for den amerikanske offentlighed, og det kan de bruge over for deres politiske kollegaer, og forhåbentlig kan det nu give et bidrag til at dæmme op for det pres og de trusler, som vi jo hører fra den amerikanske administration. Så der var virkelig en forløsning i det lokale og en stor glæde over, at vi havde en dialog baseret på respekt og på tillid. Er det noget, I også kan lære af her fra Folketinget? Det kan vi alle sammen lære af, og det er jo det, vi skal anstrenge os for hele tiden. Og jeg vil sige, i formiddags havde vi jo et godt møde mellem det udenrigs- og sikkerhedspolitiske udvalg i Grønland og det udenrigspolitiske nævn, og det møde var jeg også meget glad for, fordi der der var en stor vilje til at fortsætte vores samarbejde og vores dialog. Og jeg har en hel liste med gode idéer til, hvad vi kan gøre bedre, og hvad vi kan gøre sammen. Og den vil jeg ihærdigt gå efter den liste og sikre, at vi også sammen kommer videre herfra, og vi kommer stærkere herfra. For det har vi brug for. Hvis vi står sammen, så står vi stærkere. Så jeg vil sige stor tak til Pipaluk Lynge Lynge, min kollega, til Aaja Chemnitz her fra Folketinget. Vi tre har jo haft et meget, meget tæt samarbejde om at arrangere alt det her, og det har været hårdt arbejde og stressende. Men jeg kan sige, at jeg er i hvert fald meget glad for den måde, de her møder gik på, og jeg ser frem til at fortsætte en god dialog mellem vores to udvalg og styrke vores samarbejde endnu mere, så vi står stærkere. Ja, man kan vel sige, at det er ikke nu, vi skal slappe af. Nu går det rigtige arbejde i gang. Det rigtige arbejde går i gang, og det er dag for dag og skridt for skridt, men vi har taget nogle vigtige skridt i dag, og det håber og tror jeg, alle de anerkendte. Og så skal vi videre, fordi det her, det er jo ikke slut, desværre. Men jeg synes, det vi gjorde i dag, det gav os altså et virkelig godt udgangspunkt for at stå sammen og stå stærkere, og det har vi brug for. Tak skal du have. Tak. Massakkut aamma Annamik Aki-Matilda nueriasaarpoq, qujanarujussuaq Aki-Matilda takkukkavit. Ataatsimiinneq ilinnut qanoq isumaqarsimava? Tassa aallaqqaataaniilli oqaatigisaqattaarparput qanoq pingaaruteqartiginersoq oqaloqatigiinneq. Taamaammat nuannaarutigaara oqaloqatigiinneq maanna toqqaannartumik nunat Inatsisartuisa akornanni aamma ammarneqarmat. Isumaqarpunga oqaloqatigiinneq pitsaasumik aallarniisoq. Taavalu qanoq pingaaruteqartiginersoq takuteqqiinnarparput oqaloqatigiinnerit taakku ingerlatiinnarnissaat. Qanoq massakkut ingerlariaqqittoqassava ilissinninngaanniit? Tassa maannakkut oqarnittut pingaarnerpaaginnarami taakku ammasumik oqaloqatigiinnerit ingerlaannarsinnaanissaat. Takusinnaasara tusaasinnaasaralu malillugu paaseqatigiikkusunneq naak tunngavigut tamavitta assigiinngissinnaagaluartut, nunarsuarmi isiginnittariaaserput assigiinngissinnaagaluartoq nunatsinninngaanneerutta, Danmarkiminngaanneerutta, Amerikaminngaanneeruttaluunniit. Taava taanna oqaloqatigiinneq aallaavigalugu paasineqariartuaarnera aallarniivoq. Suut tunngavigaagut, sunaana uagut aallaavigiipput, qanoruna paaseqatigiissinnaasugut. Tassa massakkut tassa Kalaallit Nunaat Danmarkillu tassa ataatsimooqqissaarlutik ingerlaniarlutik aalajangerput massakkut pissutigalugit. Ilissinni tamanna qanoq isumaqarfigaasiuk? Uagut isumaqarpugut pingaarnerpaasoq kalaallit salliullugit, kalaallit uagut oqartussaaqataanerput inuiagullu aallaavigalugit ingerlariaqqinnissarput, taanna aamma tunngavigalugu oqaloqatigiinnerit ingerlattuassavagut. Qujanaq. Taava ujaaseqqilaariarlunga isumaqatigiissuteqarpunga marlunnik nassaarilaariarlugu taakkua uterfigeqqissavassi. Parnannguaq Kleistimut qujavugut, tassa apersorneqartoq siulleq Christian Friis oqaatigivaa ataatsimiinneq ajunngitsumik ingerlasimasoq, ajunngitsumillu siumut aamma utseqqippugut Christiansborgimut, takanna. Nivi Rosing, tassa ataatsimiinneq naammasseqqammerpoq. Illit qanoq pissarsiaqarfigaarput taanna ataatsimiinneq? Ja, tassa ataatsimiinneq ataqqinnittorujorujussuarmik tamani pigami. Taamaammat toqqissiallannarpoq. Taama paasinnitsigisumik naapitsilluni ila social mediakkut qanorsuaq, qanorsuaq ikkussuisoqarnikuugami, taamaammat toqqaannaq oqaloqatigiinneq pisariaqarnikuuvoq. Taavalu kalaallit sunaana anguniarneraat, sunaana piumasarineqaat anngunneqartoq nuannaarutigivara. Illit inuttut tamanna qanoq pissarsiaqaatigaajuk? Tassa ima pissarsiaqarpunga suleqatigiikkusupput, tamarmik tiguarusunngillat, taamaammat pisariaqarpoq toqqaannaq oqaloqatigiinneq pinissaa, aamma social mediakkut ingerlavallaanngikkaluarluni. Tassa massakkut immaqa social media pivallaarneqarsimapput. Taamaappasippoq, aamma social media assut uivertitsinermut ilaasinnaagami. Taamaammat uani paasinneqatigiinneq ingerlagami. Qinersisartunut illit taava qanoq oqariartuuteqarusuppit? Tassa suleqatigiinneq ingerlavoq, aamma neriuppugut suleqatigiinneq ataavartumik ingerlassasoq, ila soorlu uanga Inatsisartuni inuusuttunerpaavunga, uagut inuusuttut ullumi aalajangiikkagut kinguneri inooqatigisussaavagut, taamaammat pingaaruteqarluinnarpoq kalaallit sunaana perusunneraat uagut oqariartuutigeqattaaginnassanerluta aamma taama pivugut. Qujanaq. Kingulleq isumaqatigiissuteqarfigisara ajoraluartumik takusinnaanngilara. Kisianni tassa ataatsimiinnerup kingorna maani pisussani isumaqatigiissut malillugu ingerlakkaarpasikkamik, massakkut tusagassiortunut oqaloqatiginninneq naammasserpasippoq. Maanngaanniit qujavunga. Tassa uaguttaaq qujavugut Christiansborgimiissinnaagavit. Uagut taama oqallinnerput naangalissavarput, kisiannili una tusagassiortunik katersortitsineq immaqa nalililaariaratsigit, qanoq nalilersinnaavisiuk, Kaj Kleist? Tassa soorlu siullermik tamarmik oqaatiginnguatsiarpaat taamatut ataatsimeeqatigiinneq aamma ilinniarfiusutut isikkoqarmat. Ukua periutsit assigiinngitsut tamarmik assigiinngitsunik malittarisassaqarlutik ataatsimiinnerit ingerlattarsimavaat, kisiannili paasisakka naapertorlugit ilaatigut immaqa allanngulaarnerisigut ataatsimiinnerup ingerlaasaanik pitsaanerusoq anguneqarsinnaasoq. Tassaniissoraara isumaqarpunga taakkunani ilaasortanit oqaatigineqartut, Pipaluk aamma taanna soorlu oqaatigigaa, aammattaarlu qallunaap oqaatigisoraara. Erseqqissumik kisianni Amerikkarmiup taanna utoqqasaannguup soorlu oqaatiginngikkaa, kisianni nuannaarutigalugu taassuma taamatut ataatsimeeqatigiinnissimaneq aammattaarlu kalaallit qallunaallu sanileriillutik taamatut naligiillutik ataatsimeeqatigiinnineq assut tupigusuutigerpasippaa. Tassami taamaattunik takunngisaannarsimagunaramik USA-mi. Uani uanga eqqaamaniarsarivara qanoq kingullermik taamani annertutigisumik kisianni aalassannartumik aamma misigisaqaratta 2020, 2019-imi kingullermi. Taava Pompeo Københavnimi tikeraareernerata kingorna Pituffimmi isumaqatigiissut pillugu isumaqatigiinniarsarineq taanna juulimi Pompeo tikeraarpoq, taava oktoberimi isumaqatigiissut saqqummiunneqarput. Tassani pisoqarnerani sapaatip akunneri tamaasa naapippugut. Ila ataatsimiititaliami tassani qallunaat Amerikkarmiullu kalaallillu internettikkut ila ataatsimoorluta naapissinnaannginnatta, kisianni sapaatip akunneri tamaasa qaammatit pingasuusassuit taamanna isumaqatigiinniarsarivugut. Una suli pisariunerujussuuvoq, pissutsit annertoorujussuupput, taava suliassarujussuuvoq, kisianni allornerit ingerlatiinnassapput, allornerit tulleriiaarlugit. Una allorneq nutaajuvoq, taava tulliani aamma allamik allorneqassooq. Uanga immaqa siunnersuusinnaavunga nunatsinninngaanniit una politikkerigut inimut imminnut mattullutik, assortuullutik, nilliallutik, kamaallutik, naammassinissaata tungaanut anigunik nipi ataaseq atorlugu. Taanna taamani 2020-mi iluaqutaasorujussuuvoq atorfilittatut Inatsisartut Naalakkersuisut partiit tamaavimmik nipi ataasiit oqaloqatigiissutigigaat. Taava massakkut pisariunerujussuuvoq aamma pissutsit sakkortunerupput, ila Pituffimmi service contract pineqanngilaq, una massakkut nunarput pineqarpoq arraa. Politikkerigut ataatsimik nipimik oqalussinnaanissartik pisariaqartippaat. Eqqissiallilluta anisinnaavugut maanngaanniit. Tassami imatut oqarsinnaavugut, suliassaq suli ingerlavoq aammattaarlu qanoq oqassuugut, Trumpi aamma nipangiutipallalaartuugaluaruniuk qularnanngitsumik eqqissillutik ukua sulisussat sulinissartik ingerlassinnaassagaluarpaat. Ja. Aap. Paasitinneqarpugut tassa Erik Jensen aamma apersorneqarnissaminut tassuugu piariissasoq. Apersorneqarnissaata tungaanut, una maluginiarpara soorlumiuna eqqissiallateqarsimarpasitseq, nuannaarnerup anersaavanik soorlu pisoqarsimarpasitseq. Ja, uani immaqa aamma Amerikamiuninngaanniit paasitinneqarsimapput ernumavallaarasi, ila piffissaq imaanngilaq ulorianartorsiortusi kisianni, qanoruna eqqissillusi kisianni sulisariaqarpusi, ila una immaqa taanna alloriarneq eqqarsaatigaara ingissinnaanngilagut kisianni arpattariaqanngilagut. Ila eqqissilluta allorneq tulleriiaarlugit papalluta arpattariaqarunnaarpugut. Christiansborgimut attaveqaqqissuugut Parnannguaq Kleistip, tassa massakkut nikorfaqatigaa Erik Jensen, takanna. Aap, Erik Jensen, tassa ataatsimiinneq sioqqullugu neriuuteqartorujussuullutit iserputit. Massakkut ataatsimiinnerup kingorna neriuutigisat piviusunngorpat? Taama isumaqarpunga. Taamaattumik toqqissiallannarpoq, aamma isumaqarpunga ataatsimiinnerput ingerlalluartoq, aamma paasilluarneqartut inuiaqatigiit kalaallit oqariartuutaat, uagut Inatsisartuni ilaasortatut, nunat allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortatut oqariartuutigut ersarissorujussuaq apuuppagut. Eqqaamaneqassanerluta kisianni pissaaneq pingasunut aggulunneqarnikuummat, tassa imaappoq præsidenti, kongressi, taavalu aamma imaattoqarluni, ila politeeqarneq, eqqartuussiveqarneq. Tamakkua assigiinngitsut immikkoortinnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Kisianni uagut qinikkanut oqariartuutigut tigulluarneqarput, aamma toqqissiallaatigorujussuarpagut, tatigilluinnaqqissaarpakka ukua naapitagut annertuumik sunniuteqarsinnaasut Amerikami angerlarunik, taannalu nuannaajallaatigivarput assut, aamma nuannaarutigisorujussuarput maani peqataanerput, aamma nangittumik oqaloqatiginissaanut qilanaalereerpugut. Taanna pingaartorujussuuvoq, oqaloqatigiinnerit dialog aallartinneqarput, aamma taanna naalakkersuinikkut kiisalu aamma Inatsisartoqarnikkut taanna ingerlasussanngortoq takusinnaallugu nuannaarutigisorujussuuara. Massakkut taama pissutsit taamatut isikkoqartillugit oqaloqatigiinnissaq tamanna naammassava? Oqaloqatigiinnikkut sunniuteqarsinnaaneq anguneqarsinnaavoq. Tassa aallarniutaapput ukua. Qinikkat aalajangiisinnaatitaapput, aamma taasussaatitaapput, assigiinngitsunik inatsisinik saqqummiussoqarpat amerlanerussuteqarnikkut imaluunniit allatulluunniit. Taamaattumik amerlanerpaat oqaloqatigiigutsigu qinikkat Amerikami. Taava soorunami aamma sunniuteqarsinnaavugut, taannalu uanga tusaavara ataatsimiinnermi aamma anguneqartoq, taannalu aamma nangittumik ingerlateqqinniarneqartoq, suli siammasinninngornissaanut aamma anguniagaqartoqartoq. Taamaattumik toqqissisimanarpoq aamma ukua ikinngutigut uatsinni naleqartitatsinni aamma illersuisut, killeqarfinni illersuisut, Amerikkarmiut kalaaliunitsinni illersuisut, oqaloqatigilluarnissaat, atorluarnissaat isumaqarpunga pingaaruteqartoq. Nunatsinniittunut qanoq oqaasissaqarpa taava? Innuttaasut toqqissiallaatigisinnaasaannik oqartariaqarpunga eqqissilaarta, ataatsimooqqissaarpugut, partiit siuttui atsioqatigiinnikuupput, isumaqarpunga taanna tunngavigalugu oqaloqatigiinnerit torersumik ajunngitsumik angusaqarfiusut, taamaattumik ernumaneq piugaluartoq præsidentiminngaanniit imaattoq kisianni taasisussartai, inatsisiliortortai tassaniinngitsut, aammalu massakkut innuttaasut Amerikami amerlanerussuteqarluartut akerliusut takusinnaagatsigu demokrati tamatut oqartussaaqataanerat illersorneqartoq tusaasinnaagatsigu, taamaattumik eqqissisimavunga aamma tatigilluinnaqqissaarpara uku oqaloqatigiinnerit angusaqarfiusimassasut. Qujanaq. Parnannguaq Kleistimut Christiansborgimiittumut qujavugut. Tassa akunnerit aappaa avillugu aallakaatitsereerluta tamaanga naanialissaagut. Maani isersimaqatigut siornatigut Namminersornerullutik Oqartussanit pisortaaneq Kaj Kleist aammalu nunanut allanut naalakkersuisoqarfimmi siornatigut atorfilittaq Hans ph.d.-liortorlu Hans Peder Kirkegaard. Qujanaq maani aamma nalileqataasinnaagassi. Qujanaq. Taava tassa USA-mi qinikkat aammalu Danmarkimi nunatsinnilu qinikkat ataatsimeeqatigiinnerat maanna tassa taamaasilluta malinnaaffigereerparput. USA-p nunatsinnik tiguaaniarluni pilersaaruteqarneranut akerliussutsimik takutitsinerit annertuut aqagu pisussaammata sumiiffippassuarnilu pisussaallutik. Tamanna malinnaaffigalugu KNR TV-mi aqagu aallakaatitsisoqartussaavoq. KNR TV-mi aallakaatitsineq aqagu nalunaaqutaq 12.50 aallartittussaavoq. Aamma KNR-p nittartagaani allaaserisaq nutarterneqartuartoq live blog taanna nutarterneqaqattaaginnaavippoq. Aammalu KNR-ip suliffeqarfiini assigiinngitsuni una sammisaq USA-p nunattalu akornanni pisoq malinnaaffigineqaannaavippoq. Aqagu KNR TV nalunaaqutaq 12.50 aallartilluni aallarteqqikkumaarpoq. Qujanaq malinnaaqatigigatsigut, ulloq naalluarisiuk. Qujanaq Kuloor. Qujanaq Kuloor.